Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie, witam Was ponownie na moim kanale i jest mi niezmiernie miło, że tutaj wciąż jesteście i wciąż Was przybywa. Także dziękuję Wam serdecznie i zapraszam Was na film, który jak myślę będzie dosyć ciekawą opowieścią, przynajmniej ja sądzę, że jest ciekawe i warte wysłuchania oraz wypadałoby wiedzieć takie rzeczy. Będzie to historia o ataku terrorystycznym, który wydarzył się w 1605 roku tutaj właśnie na terenie Anglii i to, że nie doszedł on do skutku jest świętowane po dziś dzień. W czasie, kiedy przybyłam tutaj do Anglii, nie miałam zielonego pojęcia, czym jest Bonfire Night, nie wiedziałam, o co chodzi. Tego dnia, właściwie wieczoru, cała Anglia strzela fajerwerki, jest tutaj hucznie, widowiskowo, dużo bardziej niż w Sylwestra, gdyż jednak fajerwerki w Sylwestra tutaj nie są takim wielkim zwyczajem, przynajmniej w takich małych miastach, w jakim mieszkam ja. Natomiast 5 listopada jest obchodzony bardzo hucznie. I o co w tym wszystkim chodzi? Słuchajcie, jest to historia, która jeżeli by doszła do skutku, miałaby potężniejsze i bardziej tragiczne skutki niż 11 września, o którym, jak domyślam się, każdy z nas wie. A więc myślę, że również i o tym powinniśmy też wiedzieć. Więc jeżeli jesteście ciekawi, czym jest Bonfire Night, bądź prochowy spisek, czy dzień Gaja Fawkesa, zapraszam Was do oglądania. Tak jak już wspomniałam wcześniej, 5 listopada 1605 roku miała miejsce próba podpalenia, wysadzenia parlamentu, czyli Izby Lordów, wraz z królem i całą jego rodziną. Wówczas na tronie zasiadał król Anglii i Szkocji, Jakub I Stuart. Zasiadł on na tronie po śmierci królowej Elżbiety Tudor w 1603 roku. Elżbieta Tudor była zagorzałą protestantką i gnębiła wszystkich wyznania rzymskokatolickiego, więc jakoby zakończenie jej kadencji przyniosło dużą ulgę podwładnym i bardzo cieszyli się na to, że na tron wstępuje Jakub I Stuart, który był znany z tego, że pomagał w wojnach katolickich, także poddani bardzo się cieszyli na to, że w końcu ktoś będzie nimi rządził, kto również jest tej samej wiary i da im w końcu święty spokój. Jakież to było ich zdziwienie, kiedy okazało się, że tak naprawdę bardzo się pomylili i Jakub stał się zagorzałym protestantem, nawet dużo gorszym niż Elżbieta. Postanowił on naprawdę dręczyć, męczyć katolików. Wprowadził akt o papieskim odstępie od władzy, czyli jeżeli ktoś uważał wyższość władzy papieża niż króla, to była okropna zdrada stanu. Wprowadził również prawo, które zabraniało katolikom zajmowania jakichkolwiek takich istotniejszych stanowisk w społeczeństwie. Nie mogli być prawnikami, lekarzami, ławnikami, nikim tak naprawdę istotnym. Do tego wprowadził prawo, że jeżeli katolik przynajmniej raz w roku nie pojawił się na mszy anglikańskiej, wówczas konfiskowano 1/3 jego majątku. I tak się działo co rok. Oczywiście konfiskata majątku to była najmniejsza kara, bo często też dochodziło po prostu do wieszania. Były najazdy na domy katolików pod pretekstem szukania broni, pod różnymi pretekstami spiskowymi, także ich tam po prostu naprawdę męczyli, gnębili, nachodzili i tak naprawdę dążył do tego, aby wykluczyć generalnie wszystkich katolików ze swojego społeczeństwa. I słuchajcie, w końcu, że tak powiem, się wziął i doigrał. Powstała mała drużyna spiskowa, która planowała w końcu skończyć te tortury, te katusze, które odbywały się na co dzień i postanowili coś z tym zrobić. Zaplanowali zamach. Oczywiście to było wszystko
cichą, tajną konspiracją, o której nikt nie miał wiedzieć. Przygotowywali się do tego rok czasu, znosząc proch do beczek, które znajdowały się w piwnicy pod parlamentem. Obrady parlamentu Izby Lordów wówczas się nie odbywały, gdyż panowała wtedy dżuma. Jak już Anglia uporała się z tym paskudnym choróbskiem, no to postanowiono zwołać Radę Lordów, wziąć się w końcu za kraj i zorganizowano właśnie posiedzenie, które było planowane na 5 listopada. Nasze małe konspiracyjne ludki oczywiście wiedziały o tym, bo tak jak w każdej historycznej historii, wszędzie było pełno spisków szpiegów, także o wszystkim było wiadomo. No i taki pan, który nazywał się Guy Fawkes, jak już wspomniałam na początku, postanowił, że on będzie tym odważnym, że się poświęci, że pójdzie do tej piwnicy tego 5 listopada i że po prostu podłoży ogień pod zgromadzony wówczas proch, który również znosili jak takie mróweczki do tej piwnicy. Uzbierano 36 beczek, po prostu miał podłożyć pod nie ogień, no i wiadomo, wszystko poszłoby z dymem. Poszedłby król, jego rodzina, cała Rada Lordów, no generalnie cały parlament oraz okoliczne wsie. No jak możemy sobie wyobrazić, jakby wyglądał wybuch 36 beczek prochu. Jednakże jak to w życiu bywa, wśród swoich pobratyńców znalazł się jeden zdrajca, który posiadał właśnie w składzie Izby Lordów swoją osobę z rodziny, swojego kuzyna i napisał do niego w tajemnicy list, aby właśnie 5 listopada trzymał się z daleka od parlamentu, aby wyjechał w ogóle z miasta i obserwował z daleka bieg wydarzeń. Oczywiście ten list został przechwycony, dotarł on do króla, który bardzo się zaniepokoił tym listem i nakazał przeszukanie całego parlamentu i piwnic. Oczywiście nie było tam napisane konkretnie, co to będzie, bo to było wszystko tak ładnie napisane, zaszyfrowane, także nie było napisane wprost, o co chodzi, no ale król postawił swoją całą gwardię w gotowości, przeszukali wszystko, no i nic nie znaleźli. Jednakże straż została dalej w pogotowiu, no i niestety, ale przyłapali Guy'a Fawkesa, który wieczorem wybierał się właśnie do piwnic. Straż podążyła za nim, został złapany i aresztowany na gorącym uczynku, gdyż znaleźli przy nim właśnie ułożony stosik drewienek, a pod nim właśnie beczki z prochem. Także cała akcja została udaremniona. Guy został złapany, postawiony przed króla, gdzie dalej był osobą twardą, pełną siebie, co bardzo spodobało się królowi, no ale niestety chciał, aby Guy wydał swoich współpracowników, chciał wiedzieć wszystko dokładnie, ten nie chciał zeznawać, no więc co wtedy zrobić? Oczywiście w tamtych czasach tortury. I już 7 listopada, po 2 dniach naprawdę okrutnych tortur, Guy pękł, wydał swoich towarzyszy, którzy w tym czasie już, jak doszła do nich wieść o tym, co się stało, że Guy został przechwycony, opuścili już kraj, ale no wiadomo, zaraz szybko się za nich wzięli, szybko ich złapali, szybko ich ściągnęli z powrotem, no i wyznaczono im karę za zdradę stanu. Wówczas tamta kara była naprawdę tragiczna i zostali oni wszyscy skazani na najgorszą karę, jaka wtedy panowała, czyli było ciągnięcie koniem twarzą w dół. Właściwie koń ciągnął linę taką, na której byli oni przywiązani i po prostu twarzą w dół podążali do miejsca egzekucji, którym to była szubiennica. Na szubienicy ich wieszano, ale do momentu, wiecie, jak ich tylko się poddusili, następnie ich odcinali i na żywca najpierw kastrowali, a potem od dołu do góry rozcinali, wyciągając wszelkie wnętrzności, które następnie były
roznoszone na 4 strony królestwa. No i na koniec takiego delikwenta ścinano. Także kara była naprawdę okrutna i wyobraźcie sobie, że zbierała się publika, cała widownia. Nawet płaciło się za wstęp, żeby mieć lepszy widok, lepsze miejsca. No i ludzie, nie wiem, cieszyli się tym widowiskiem. To była wówczas chyba ich taka rozrywka, bo no wiele rozrywek, jak wiemy, wtedy nie było. No ale kara była naprawdę okrutna i najpierw pozbawiono w taki sposób życia wszystkich współtowarzyszy tego spisku Gaja, a na kolejny dzień, na następny dzień właśnie miał zostać stracony Gaj. Był on już wyczerpany wszelkimi torturami, gniciem około roku. Czasu zajęło całe dochodzenie, co, kto, dlaczego i po co. W tym czasie on był właśnie torturowany, bity i siedział w więzieniu. No i w momencie, kiedy został już wyciągnięty z tej wieży, z tej twierdzy, został przeciągnięty tym koniem do miejsca swojej egzekucji, wdrapując się na drabinę po to, żeby zostać powieszonym, ostatkami sił zeskoczył, co spowodowało, że od razu złamał sobie kark, więc nie musiał przechodzić już tych innych cierpień. Więc tak wygląda historia Bonfire Night, bo to się w tej chwili tak nazywa. Oczywiście historia ta jest przedstawiona w bardzo telegraficznym skrócie. Jeżeli interesuje Was ta historia, to zachęcam do poczytania, bo to jest naprawdę fascynująca i ciekawa historia. Ja ją przeczytałam całą od deski do deski, chcąc wiedzieć, czym naprawdę jest ten dzień, który jest tutaj tak hucznie obchodzony. Więc zgłębiłam różne tematy i powiem Wam, znalazłam też kilka ciekawostek, takich jak na przykład historycy, którzy naprawdę głęboko siedzą w tej historii Anglii i całych tych wszystkich spisków królewskich, twierdzą, że to wszystko jest nieprawda, że to wszystko jest fikcja, że to wszystko było specjalnie zrobione, że to zostało wydane polecenie króla, żeby po prostu zwerbować kilka osób, dopisać im tą historię i na oczach ludzi ich po prostu w taki sposób ukarać, żeby pokazać, co król myśli o katolikach, by nikomu nie przyszło do głowy zorganizować żadnych spisków, bo tak to się skończy, żeby pokazać władzę króla. No i właśnie oni to są pewne dowody, pewne listy. List właśnie, który niby został napisany do tego kuzyna, tak naprawdę nikt się do niego nie przyznał, nie wiadomo kto go napisał, więc tak naprawdę nie wiadomo, czy jest to prawdziwa historia. Owszem, teraz powtarzana jest wszystkim jako prawdziwa historia, ale właśnie są sceptycy, którzy twierdzą, że to był spisek, właśnie po to, by pokazać, jak potężny jest król Jakub i żeby nie podważać jego decyzji oraz żeby wszyscy katolicy przeszli na anglikanizm. Kolejną taką ciekawostką jest fakt, że nie tak dawno temu, ja w tej chwili już dobrze nie pamiętam kiedy to było, ale słuchajcie, postanowili zrobić rekonstrukcję zdarzeń, czyli zbudowano właśnie taki ala parlament, zebrano 36 beczek prochu, który również pomoczyli, no bo w tamtych czasach oczywiście nie trzymali tego prochu odpowiednio, więc na pewno był podmoknięty. No, specjaliści się tym zajęli, zrobili wszystko, odtworzyli tak, jak to mogło wyglądać w 1600 roku. Słuchajcie, i chcieli oszacować, czy faktycznie by się udało zabić króla i całą jego świtę, czy udałoby się wysadzić ten parlament, czy wybuch byłby naprawdę potężny. No i faktycznie te 36 beczek prochu dało takie łubudu, że oszacowali, że poleciałoby wszystko łącznie z Big Benem, z parlamentem, który teraz możemy podziwiać, będąc w Londynie na wycieczce, oraz odległość około 10 km. Wszystko by zostało zmiecione. Także myślę, że jakby się udało, to by było ładne boom i myślę, że by miał podobne katastrofalne właśnie skutki jak 11 września. Kolejną ciekawostką, którą chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, jest fakt, że po dziś dzień przed każdym zebraniem parlamentu, przed każdym posiedzeniem Izby Lordów są przeszukiwane piwnice w
poszukiwaniu właśnie beczek prochu. Wiadomo, że teraz nikt tam nie leci ładować beczek z prochem, także to stało się już tradycją i funkcjonuje do dnia dzisiejszego. Jest również też wierszyk, który towarzyszy temu świętu i jest znany już od przedszkola. Tak jak u nas dzieci recytują Kto Ty jesteś, Polak mały, czy Murzynka Bambo, tak tutaj angielskie dzieci recytują wierszyk, który brzmi mniej więcej tak. Remember the 5th of November. Gunpowder, treason and plot. We see no reason why gunpowder treason should ever be forgot. Czyli w tłumaczeniu na język polski brzmi to pamiętaj, pamiętaj o 5 listopadzie, o zdradzie i spisku prochowym. Nie znam powodu, dla którego zdrada prochowa mogłaby być zapomniana. Czyli no, takie 5-letnie maluchy chodzą właśnie podśpiewując, recytując takie wierszyki. Natomiast postać Gaja Fawkesa przeszła do historii jako symbol zdrady i działania za plecami, działania zakulisowego. No i słuchajcie, odkąd tutaj jestem, każdego 5 listopada, każdego wieczoru, kiedy już tylko zrobi się ciemno, urządzane są imprezy, palone są stogi siana, miasto organizuje pokaz fajerwerków, ludzie sami w tym momencie, już na miesiąc przed tą imprezą w marketach sprzedawane są fajerwerki, a co ciekawe, przed Sylwestrem nie można już ich nigdzie kupić, także my Polacy, szczególnie ci, których ja znam, zakupujemy fajerwerki właśnie przed 5 listopada, bo już na Nowy Rok nie ma gdzie ich zakupić. Także wiecie, 5 listopada w Anglii jest świętem, właściwie może nie tylko świętem, ale przypomnieniem o wielkim zamachu terrorystycznym, który nie doszedł do skutku. No i jakby takim pokazaniem Gajowi, jak łatwo jest odpalić petardę, żeby wybuchła, a że jemu się nie udało, takie jakby wyśmianie jego. Od siebie dodam jeszcze, jeżeli ktoś lubi takie historie, jeżeli ktoś się interesuje historią na przykład królów Anglii, co uważam, że jest niezwykle ciekawe, ile tam było spisków, ile tam było przedziwnych rzeczy. Słuchajcie, jest bardzo fajny serial, który nazywa się po polsku, on jest przetłumaczony Nastoletnia Maria Stuart. Jest to o Marii Stuart, czyli o królowej Szkotów, która została wychowana na francuskim dworze, która wychodzi za mąż za króla Francji, a następnie walczy o tron w Anglii i właśnie jest też pokazana Elżbieta, ich stosunki. No powiem Wam, że jeżeli nawet nie dla fanów historii, serial jest kostiumowy, serial jest naprawdę bardzo fajny, także gorąco polecam Wam ten serial. No i zawsze to w głowie zostanie ciut historycznej wiedzy, która na pewno nikomu nie zaszkodzi. Mam nadzieję, że Wam się film podobał, że Wam się historia podobała. Oczywiście historia jest w bardzo wielkim skrócie, bo inaczej byśmy musieli tutaj siedzieć z godzinę czasu. Jeżeli macie ochotę, zapraszam Was do zgłębienia jej. Jeżeli nie, to i tak już wiecie o wiele więcej niż przeciętne osoby, które nie wiedzą, czym tak naprawdę jest Bonfire Night i po prostu ją świętują, nie wiedząc dlaczego. A spotkałam się z wieloma przypadkami właśnie tutaj, nie tyle może Anglików, jak Polaków. No i co? I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Oczywiście proszę o łapki w górę. Oczywiście zachęcam do subskrypcji i widzę się z Wami już w kolejnym filmie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Buzia, pa!